Lisusa izono zami, lihlanza inhliziyo. Alikho elifana nalo. Heweli namandla. Igazi leMvana. Lisusa izono zami, ihlanza inhliziyo. Alikho elifana nalo. Eweli namandla, yebo, igazi leMvana isusa izono zami, lihlanza inhliziyo. Alikho elifana nalo. Ithi eweli namandla, yebo, igazi leMvana lisusa izono zami ke, yahlanza. Alikho, alikho elifana nalo. Yebo, namandla, igazi eweli linamandla, igazi leMvana lona lisusa izono ke, lisusa izono zami, yahlanza, lihlanza inhliziyo. Alikho, alikho elifana nalo. Ewe, namandla, yebo, ewe, linamandla, igazi leMvana. Ewe, linamandla, yebo, ewe, ewe, linamandla, linamandla, yebo, linamandla, linamandla. Ithi ewe, ewe, yebo, ewe, linamandla, linamandla, yebo, igazi linamandla, linamandla. Ithi ewe, ewe, linamandla, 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 yebo, igazi leMvana. Hallelujah. Siyabonga, praise team. Praise team. Praise the Lord. Hallelujah. Welcome, sisi. Siyakwamukela, sisi. Siyabonga. Thank you. Lekwaya lethi ewe linemandla. The song that says, "Yes, there is power." Nami ngivakashele busuku bonke. This song visited me all night. Solo ihlabelela ithi ewe linemandla. And this was singing over and over, saying, "There is power." Siyambonga uNkulunkulu. We thank the Lord. Ngibingelele umfundisi, I want to greet the pastor this morning, make, our mom, i-leadership yonke, the leadership of the church, nelibandla egameni lika and Jesu. the church in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Siku process Siseluhambeni. Sisuka sikhuluma ngehealing. We have been talking about healing. Sathi ke kuze siphile kahle And we said so that we live well ngakamoya spiritually, kufanele sindlule ku forgiveness, we need to pass by kucolela, sindlule ku reconciliation, we need to pass ekubuyisaneni, sindlule ku unity, we need to pass by ekuhlanganeni, sidabe ke sesifika kulomo. And then we will get to lokungetekile. Namuhla ke Today, sidabe sithola sidlo senkosi. We will receive Holy Communion. Sihloko sethu Our title today sithi feeding on the life of Christ. says "Feeding on the Life of Christ." Sidabe ke sidla umtimba, We will be eating the body sinatha ingati ya Jesu. and we'll be drinking the blood of Jesus. Emavesi esitawasebentisa The verses we will use today, sitawubuka Luke 22 sitawubuka incwadzi ya Luke 22. Losifundzelako nanganaka lo Luke 22 aphindze avule naku 1 Corinthians chapter 11. If the person reading for us can open to Luke 22 as well as First Corinthians chapter 11. Asesifunze nge message angathi kuthi ikhona yini sesibuke lo 14 and 15. Let's look at the Message Bible and look at verse 14 and 15 Praise the Lord. In the book of Luke. Sina i message media Do we have the Message version? translation? Media? Yes. When it was time, he sat down all the apostles with him and said, "You've no idea how much I have looked forward to eating this Passover meal with you before I enter my time of suffering. It's the last one I'll eat with you until it is the last time I eat until we all eat together in the kingdom of God." Hallelujah. Amen. Lapha leli versi lesesilifundzile In the verse that we just read, kuthiwa Jesu we are told that Jesus waphakamela ekamelweni lelisedulu. Went up to the upper room. Asesithi nje la ngiyo le second floor. Let's make an example. This is the second floor. Uyenyuka ke Jesu, Jesus comes up ufika endzaweni lebanti. And he comes to a wide place. Nangafika kulendzawo lebanti When he gets to this wide place, kunelitafula lilungisiwe. There is a table that has been set. Ufike uthatha indzawo yakhe. He gets there and he takes his seat. Namhla ekseni This morning, ngicela ngulo nalo uyathatha indzawo yakhe. I'll invite you, all of you, to take your place and take your seat. Kuthiwa nebafundzi bakhe base bayahlala kuleli We tafula. are told also the disciples took their seats. Na ungumake hlala endzaweni yakho ungumake. If you're a woman, take your seat. Na ungubabe hlala endzaweni yakho If ungubabe. you're a man, take your seat. Ungumuntu lomusha njengalo sebathandazelwe hlala endzaweni yakho ungumuntu If you're a lomusha. young person, please take your seat as a young Children's person. endzaweni yakho. Children, the same. Take Single your seats. endzaweni yakho. Single parents, please take your Elderly seat. endzaweni yakho. Elderly, please also take your seat. Praise the Lord. Hallelujah. Lengikutsandzako nakakhona lona lesitawuhlangana ngaye namhlanje kuleli tafula. What I like is that if he is here, the one that we are meeting about at this table, Kusho ukuthi uyavumelana nathi. It means he agrees with us. Nawuqhubeka ufundza, And when you read on, ngidangicolela ngoba bese ngenta lentfo lengentiwa. Ithi I have lithi you've no idea how much I've looked forward. The Bible says, "Anati kwekutsi ngilangatelele kanganani." Lithi. Lelivi, "I have eagerly desired to eat this Passover." It says bengisolo ngilangatalela kutsi ngidle lesidlo. Lithi, "I've been longing." Lithi solo ngiyalangatelela. Namhlanje usho njalo Jesu. Even today Jesus is saying that. Lithi, "You've no idea Lithi awunako ungeke sokucabange. how much I have Kutsi soloku looked forward ngilangatelele kanganani to this time." kwekokuthi lesikhatsi lesi sifike. Usho njalo Jesu etimpilweni tethu That's what namhlanje. Jesus is saying to our lives Uthi this morning. bengisilangazelela lesikhathi. He's saying, "I've been looking forward to this Kuthi time." senithethelelene. That once you have forgiven each Kuthi other senireconcilile and you nabuyisana. have reconciled nabuyisana and you are Kuthi together, senihlangene. that you have united. Ndofaka iseal. And now ngitofaka ngiyagciba. Ndofaka iseal ngalomtimba wami nangalengadi yami. Ngitoshicilela with my body and my blood. Hallelujah. Hallelujah. Ngiloko lesitakwenta namhlanje nabazalwane. That's what we'll do today, saints. Praise the Lord. Hallelujah. Lokuthi lokulangazelela, it's a positive anticipation. This longing is a positive anticipation. Intfo lenhle loyilangatelelako. Praise the Lord. It signifies a positive emotion Kusho intfo imizwa lemihle towards something expected in the future. Ngentfo letsite letawuta esikhatsini lesitako. Praise the Lord. Hallelujah. Yini le Holy Communion? What is Holy Communion? Lesidlo, The Holy Communion? lesidlo senkosi The Holy Communion. Sithi ngumangaliso webunye. We say it's amazing grace. It shows unity. It's a miracle of oneness. It's a miracle of oneness. Yes. Lesidlo senkosi ngumangaliso webunye. It's the miracle of oneness. Bunye bungumangaliso. Unity is a miracle. Kusuka emagala There are branches that are removed. Agijima asiwarimo agijima ayonamathela emvinini. The branches, they come together and they cling to the vine. Namhle kuseni simagala sihamba siyonamathela emvinini. Today, we are branches that are going to stick ourselves to the vine. Uma ufika emvinini uyamunya. And when you get to the vine, you'll suck. Nakathi umfundisi uthandazela namba labasha. When the pastor says he's praying for young people, Labantu abesikolo those that are in school, khuluma emagama Jesu ngalenye ilanga uthi Jesus says one day, kusho iBhayibheli lithi the Bible says, kumntwana wa lisho kuMoses kuma kwakhe kusho indvodzana yaFaro. Khuluma indvodzana yaFaro ngalenye ilanga. The son of Pharaoh is speaking one day Nayithola Moses lapha when he kuNile. Finds the Moses in the river Nile. Ithi ngimunyisele bona. And he says, "Please give breast milk to these children. Ngitakubhadala. I will pay you." Nguloko ke nabasukumisa labo thishela ukuthi bayomunyisela This uNkulunkulu. is what is being said when the teachers are being commissioned. They are told to give these children life on behalf of God. Uthi ngithandzeleni bona. He says, "Please love them on my behalf." Nanimunya When la you mvinini suck from the vine, umunyela ukuthi uyomunyisela uNkulunkulu. You are getting that nourishment to pass it on for Noma God. ngikuphi la ubekwe khona nawungumfana kaNkulunkulu umunyisela uNkulunkulu. Wherever you've been placed as a child of God, you are doing that on behalf of God. Uthandzela uNkulunkulu. You are loving others on behalf of God. Uthembekela uNkulunkulu. You are being faithful on behalf of God. Praise the Lord. Hallelujah. Sithi it's a miracle of oneness. Simunya loluthando simunya le fruit of the Spirit. We are getting the love and we are also getting the fruit of the Spirit. Siyati ukuthi luthando, it's love, joy, peace. Uyaqhubeka kubeketela. We know that Goodness. Lesithelo nje samoya loyingcwele. The fruit of the Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Verse 2 sithi it is the interruption to a life without the power of God. Kunqamula. Kwesibili sithi kuncamula kwempilo lenganaye uNkulunkulu. Yes. Shothi la sidlweni ngila kunqamulwa khona. So from the Holy Communion, this is where this gets interrupted and cut off. Ngula kutsikametwa khona This is kutsi where there's an interruption. kutsi naku ke manti abegeleta shona le. And we are told that this is where the water is drawing. It was Fike going this way. uyanqamula. And then you come and you cut it off. Sidlo senkosi The siyanqamula. Holy Communion cuts off, it interrupts. Kuyaphazamisa. It interrupts Nayi flow bekuflow akubheka ngala. The flow of water that was going in one direction. Kufike kuyaphazamisa. And then there's an interruption. Praise the Lord. Hallelujah. Kusho ukuthi sitabe sinqamula kunetintfo lesitabe sitinqamula sisadla sidlo senkhosi kunetintfo lesitabe sitiphazamisa nasisadla sidlo senkhosi ngisho naleti uthi Galatians 3 lapho Kristu wasihlenga esicalekisweni lesiletfwe ngumthetho. Sidabe sinqamula ke leso siqalekiso ngekudla sidlo senkhosi. So by taking the Holy Communion today, we'll be breaking, interfering, and disturbing. In Galatians 3, it says that Christ redeemed us from the curse of the law. So by taking the Holy Communion, we'll be breaking and tearing off that curse from our lives. Lokunye sidlo senkhosi indzebe yokuhlanganyela. Sidabe sihlanganyela kunekuhlangana lokutakwenteka. With the Holy Communion, we'll experience oneness and coming together. Cup of sharing. This is a cup of sharing. Praise the Lord. Indzebe yenhlanganyelo. The Holy Communion is a cup of sharing. Phindze futhi yindzebe ye thanksgiving yekubonga. Also, it is a cup of thanksgiving and giving thanks to God. Asesimfunze 1 Corinthians 10:16. Let's read 1 Corinthians 10:16. 1 Corinthians 10:16. Kanti indzebe yesibusiso lesiyibongako ayisiyo yini inhlanganyelo yengati kuKristu yaKristu? Siyabonga i-thanksgiving phindze futhi ingisharing inhlanganyelo qhubeka. Sinkhwa lesisihlephulako asisiso yini sinkhwa senhlanganyelo yemtimba waKristu? Sinkwa senhlanganyelo yemtimba waKristu. It is the bread of the unity of the body of Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I-Holy Communion The Holy Communion, Sidlo Senkosi, ngulapho si-exchange khona it's where we exchange exchange of life. impilo. Ngilapho sithatha impilo yaKristu, sithathe lolo kwethu sikuphonsele kuKristu. That is where we exchange the life of Christ with our life and we throw it unto Christ. Kuze singasindwa. So that we are not burdened. Nakathi na indvodzana yaNkulunkulu inikhulula ningilabakhululekile impela. When the word says, "When the Son sets free, you are free indeed." Lapha sifida kule mpilo yaKristu. This is where we also feed on Christ's life. Kunale exchange lapho ke. There is this exchange that Sithatha happens. Kufa ngoba thine sinekufa, sithatha kufa sikuphosa lapha kuye. We take death and we throw it unto Yena Christ. usinika kuphila And he kwangunaphakade. gives us eternal life. Sono kanjalo kunale exchange kubuya insindziso, salvation. This happens over and over and we receive salvation. Buhlungu nekuhlupheka simixa le kubuya ijoy. Pain and suffering we give to him and we return with joy. Cabanga loku poison thinking sibuyisa i-creativity sibuyisa ama-ideas, intelligence, i-pleasure, i-eagerness kusho ukuthi kubuya tonke letintfo leti letikahle kitsi. Ucabanga ke lokungesiko sikuniketa yena sibuye nemicondvo lemisha indlela lensha yekucabanga konke lokhu lokuhle kubuya ngalana ngakithi. Ngoba Jesu kufa kwakhe Because the death of Christ ususa uletha kusho wathatha le suffering wathatha lokuhlupheka. Ngaloko he took the suffering, Wathatha buhlungu. He took pain, Kufa. He took death Lokuthi thina singathethelelani. That we may not forgive, we may be unforgiving towards each other. Waletha kuvuka kithi nekubuyisana. And he brought unity and love to us. Praise the Lord. Hallelujah. Uma sithi ke 22:19 asesiye ku 22:19. When we read verse Chapter 22, 22 verse 19. Chapter 22 verse 19. Eswatini sesikahle ke. Wase utsatsa sinkhwa wabonga kuNkulunkulu wasihlephula wabanika watsi kubo, "Loku ngumtimba wami lonikelwe esikhundleni senu, yentani loku kuze kube sikhumbuto ngami." Praise the Lord. Amen. Uthi kwenteni kuze kube sikhumbuto ngami. He says, "Do it in my memory." Praise the Lord. Kuthiwa ke lokhu ngumtimba wami lonikelwe esikhundleni senu. This is my body that has been sacrificed instead of you, in your stead. Sikhumbulani ke kuJesu? What do we remember from Christ? Sikhumbula isuffering, kuhlupheka kwakhe. We remember his suffering. Sikhumbula kufa. We remember his death. Sikhumbula kuvuka. We remember his resurrection. Kepha ngicela sicale lapha kuGenesis. But I invite us to start in the book Na of ufundza Genesis. Genesis 14 verse 18. In Genesis 14 verse 18, Ukhuluma ngenkosi Melchizedek. he speaks about the king Melchizedek. Kuthiwa lapha Melchizedek inkosi yaseSalem. ISalem lemele kuthula. We are told this king, the king of Salem, which was meant for peace, Waletha sinkwa newayini. brought bread and wine. Uletha sinkwa newayini. He brought bread and wine ku-Abram. to Abram. Lele ngikuthandzako. What I love, Number 1, The first thing. lesitakukhumbula which we will remember, kuthi peace showed up. is that kuthula kwavela kwefika. Na namhlanjena Even today, lokuthula lelithi live laNkulunkulu Jesu ukuthula. this peace that the Bible says Jesus is peace. Sisadla sidlo We are going to partake in Holy Communion. utawuvela kuwe. This peace will come upon you. Kuthiwa he showed up. Awumati nokuthi wavela kanjani nje. Weva ukuthi sekunenkosi yaseSalem, sekuna Melchizedek. We are not told how he came about, but suddenly there was Melchizedek. Basherisha leso sidlo. And that bread and wine was shared amongst them. Nabaqedza kusherisha na uhamba uya chapter 15 ufundza verse 1 to 3. In chapter 15, verse 1 to 3, we are told that after he shared, Uthi uNkulunkulu ku Abraham, God says to Abram, "I will shield you from danger." "Ngitakuvikela engotini. Uthi ngitakuvikela engotini. I will shield you from danger." Lele nguthi lenkulandzile lapho baqedza kudla sidlo. What I want to pay you to pay attention to is they just participated in eating of bread. So umukela livi lelivela kuNkulunkulu. And then he receives a word from God. Nawudla sidlo kuba nelivi lolimukela kuNkulunkulu. When you partake in the Holy Communion, there's a word that you receive Uthola le from God. answer le right ngesikhathi lesi You right. get the right answer at the right time. uNkulunkulu namhlanje nasadla sidlo utasivelela. God will come and appear before us even today as we Nawuqhubeka participate. ufundza kulo verse 1 to 3. When you read verse 1 to 3, Sitshelwa ukuthi wase sothi ke Abraham we are told that Abram then said, wathi mine ngite nemntfwana He said, "I don't have a child." nale ngcebo lenginayo and even the riches that I have, itawudliwa sisebenti sami they will be inherited by my lesingu-Eliezer. servant, who is Eliezer. Bese sekuba nefiye empilweni sekuvela imicabango. And then fear takes over, and there are some thoughts that come. Lamanye abe imicabango lengasi positive. Some of these thoughts were negative. Kodwa lokudla sidlo kuyakukhulula emoyeni wekwesaba. But participating in Holy Communion delivers you from the spirit of fear. Ku-Abraham For Abraham, asaqabanga akhuluma athi mina ngite nemntfwana. as he was speaking and thinking that I don't even have a son or a child. Lokungenteka nawuthi lesidlo ngilawusidla kona kodwa kungenteka ukuthi ngikhathatekile ukuthi ingabe kuyawentekani kule ntombazana yami. You may also be in the same situation where even as you partake of the Holy Communion, your mind is occupied by what will happen to your child. Kutakwentekani kulomfana wami? What is going to happen to my son or my daughter? Kutakwentekani kule business? What is going to happen with my business? Ingabe likusasa lami lime njani? What about my future? Ingabe What is it batukulu bami is? bawusala nabani? Where will my grandchildren remain after Ingabe I go? libandla litawuchubeka kanjani? What about the church? How will it continue? Ufike ke uNkulunkulu adrive out konke lokusaba. And Jesus comes and drives out all the fear. Nasebadlile sidlo senkosi kuthiwa. Wavela Melchizedek. After they had participated in the Holy Communion, Melchizedek appeared. Uvelile Jesu kithi nyalo. Jesus has appeared to us, Kwaba nelivi, kutaba neliphimbo uNkulunkulu lefanele alikhulume kuwe. And there'll be a word that God will speak to you. Asabe ko asuse konke kwesaba lokungaba And he khona. Will remove all fear from you. Uma uchubeka uyifunza lendzaba. When you continue to read this story, Uthola kubo chapter 18 na ungafunza usuke ku1 uziyofika le kubo verse 14 uthola ukuthi kwase kufika tingelosi. In chapter 18, you will learn that the three angels appeared. Sebafike bathembisa ke indzaba yaIsaac lapho. And the angels promised Isaac to them. Kusukwa le ewayinini nasesinkweni. This comes from that meal that they participated in, the bread and the wine. Praise the Lord. Hallelujah. Asingene ke sithe sikhumbula Jesu kuthiwa la ukhumbula Jesu umkhumbulani Jesu ukhumbula tonke letintfo latentile ukhumbula uNkulunkulu umkhumbulani uNkulunkulu ukhumbula tonke letintfo latentile nawudla sidlo So senkosi. As you participate in the Holy Communion, you remember Jesus, you remember God because of all the things that he has done in your life. Ukhumbula kuhlupheka kwakhe le suffering. You remember the suffering that he went through. Asimqale dvutane nje la entsabeni yeminqumo Mount Olives. Let's just remember what happened at the Mount of Olives. Bayehla ke. They are going down. Nabehla qhamuka abapristi. As they go down, some priests come Qhamuka along. bogadzi belithempeli. The guards of the temple come along. Nabasonzela And when they come closer, lomunye uyabona ukuthi la kukhona lokubonakalako. One of them sees that Simon. There's an issue, Simon. Uthatha inkemba. He takes his sword Ujuba indlebe and he cuts off the ear yesisebenzi sempriest of one of the servants of the priest, Marcus. Marcus. Jesu uyakubuka lokho. Jesus observes all of this Uthi angikutsandzi kunhlinhla kwetilonza. And he says, "I don't like when you have wounds, open wounds. Angikutsandzi kopha. I don't like bleeding. Angitsandzi kulimala. I don't like when someone gets Angitsandzi injured. tilonza. I don't like sores." Thatha indlebe phasi. And he takes the ear. Yayibuyisela noma uyithinzise umhlaba nayaba nemhlaba uyibuyisele He emuva. Prepares it well and he puts it back on the ear. Sifundza lokho kuJesu sikhumbula lokho. That is what we learn. That is what we remember from Christ. Akalimatana akachoshelana kentini. He is not one to injure one other person. Na nasinatha When we drink, siflasha out tonke leto tintfo leto. We flush out all these things that are not, Tokulimatana toku bleedisana teku uyabona leto tintfo nje things of lesitibalile. Hurting each other, of causing each other to bleed. Praise the Lord. Hallelujah. Nafika esiphambanweni Jesu sibuka nje suffering yakhe ngoba sithe sikhumbula lokuhlupheka kwakhe. When Jesus gets to the cross, we are looking at his suffering. That is what we remember, his Kuyahanjwa suffering. ke kuyafikwa esiphambanweni. There's the journey, it goes until he reaches the cross. Nafika esiphambanweni soyabethelwa ke Jesu. And when he reaches the cross, he's nailed to the cross. Kunetintfo letabethelwa. There are certain things that were also nailed with him Lengakafaneli tiputshuke tivele kithi. That are not supposed to be in us. Kwabethelwa bumunyu, Bitterness, rejection, rebellion, sickness, mental illness. Kulahla inkhani, kugula, nekungaphili kahle ngekwengqondo. Tonke letintfo tanamathiselwa lapha. All these esiphambanweni. Things were nailed with Christ Kungako to the lithi cross. live lenkosi uNkulunkulu waze wafulathela. And that's why the Bible says God turned his face away Nakabona letintfo when he saw all of these things letisuke kithi. That were removed from us. Uthe nakakhuluma lo verse 19 wathi In verse lonikelwe 19 it wathi says- lo mtimba lona wami unikelwe esikhundleni senu. We are told that this body has been sacrificed in your stead. Praise the Lord. Amen. Thina ke sesithola lo lokuhle kuJesu lokhu kokuhlangana lebesikusho lokhu kokuthethelela sesithola thina leyo juice leyo ke lesisigwizelwe kithi. And from that, we get the love, forgiveness, reconciliation, unity, all of this because of what we are getting from Christ. Praise the Lord. Amen. Nakabethelwa ke Jesu, lilanga lizange likhone kumbuka. And when Jesus was crucified, even the sun could not look at him. Sitshelwa ukuthi kwaba mnyama. We are told that it became dark Kwaqephuka emathuna. And the graves were Kwavuka opened. labafile. And those that were dead came back to life. Babonakala bahambe And titaladini. they were seen walking on the street. Bahamba wandlula Jesu esiphambanweni. Esiphambanweni kwaba nekuthethelelwa lenye intfo leyenteka ngoba kwaba khona lotinikelako nakabona letintfo letatenteka ukuthi lisotsha latinikela. On the cross, we also saw forgiveness. We saw a soldier Kwathi repenting. lo munye lobekabethelwe na Jesu wathi ngikhumbule watinikela. And another one who had also been nailed to a cross said, asked Jesus to remember him Kwaba and gave himself up. ne-reconciliation kumake waJesu wa na Johan lekwathiwa saliyohlala kaJohn umntwana wakho sengiJohn. There was a kuhlangana between the mother of Jesus and John, where John was told that this is now your mother, and mother, this is your son. Take care of each other. Praise the Lord. Amen. Nasidla sidlo senkosi sikhumbula tonke letintfo leti nawe uyasho ukuthi enkosi nakufa wena kwavuleka emathuna ukhuluma ngemathuna ukuthi yathi enkosi kuvuleka emathuna vuleka tintfo lesetagcibeka kadzeni kodwa tiyakhona kuphuma tibe ngaphandle. When we take the Holy Communion, we remember all of these things, what Jesus did. Even you can say to Jesus, as I take your Holy Communion, I see the graves of my life opening and things that were buried a long time ago are coming back to life. Praise the Lord. Amen. Ngisho ke nasafika le phasi Even when he went down, wafike kusathane waqela tikhiya. he got to Satan and requested the keys. Wathatha tikhiya And he took the keys tezulu temhlaba. of heaven and earth. Wandlula washumayela labafa ngesikhathi saNowa baphendvuka wababuyisela And he ezulwini. went to preach to those that had died even before the time of Noah, and they also repented and went up to heaven. Wangagcini lapho wavuka ekufeni. After that, he rose from the dead So uhambana nabake bafundzi lababili bashone eMaus. and is now with these two disciples on their way Nabo to Emmaus. ababoni ukuthi nguye Jesu. Even them, they could not recognize that this is Jesus. Kwaze kwafika sigaba lapho Jesu ahlephula khona sinkwa. Until the time came where he broke the bread Kwavuleka emehlo. and their eyes were opened. Holy Communion ivule emehlo. Holy Communion is able to open your eyes. Praise the Lord. Amen. Lokunye iHoly Communion ithethelela tono. Also, the Holy Communion is able to forgive sins. Asesimfunze Matthew 26 27 verse 27 to 28. Matthew 26, verse 27 to 28. Matthew 26. Wase uthatha indzebe uyabonga wabanika wathi nathani kuyo nonke ngobe loku kuyingati yami yesivumelwano lechithelwe labanyenti kube kuthethelelwa kwetono. Praise the Lord. Ungafunza lapha isiNgisi. Okay. Okay. Uthi lena yingati yami. He says, "This is my blood." Le ngati yaJesu ke ngiyo le lesitayinatha namhlanje. This is the same blood of the covenant that we will Kuthiwa drink ingati today. yesivumelwano. We are told this is the blood of the covenant. Sivumelwano aku asibreakeki. You cannot break the covenant. Awusephuli isivumelwano ngesinkulunkulu. You cannot break the covenant according to God's way. Yintfo le binding sibopho lesi ku binding and ku permanent. It is sealed and permanent. You cannot break a covenant. Waze wasinika neluphawu lwamoya loyingcwele. We were even given the sign and the seal of the Holy Spirit. Lapha lengifisa sikunake, lapha uNkulunkulu wenta sivumelwano naJesu. What you need to pay attention to is that here God makes a covenant with Jesus. Lesivumelwano asisiso semuntu naNkulunkulu. This covenant is not for man and God. Sabo nje bobabili nguJesu uNkulunkulu. It's between Jesus and God. Kulesivumelwano lesi kube kwake kwafaka umuntu. If there was a person that was incorporated into this covenant, Umuntu uyasiphula sivumelwano. a person can easily break an Umuntu agreement. uyachinja. A person changes. But basenta bobabili. But they made it, the two of them. Yena nakabuka lo Jesu longaphuli When tivumelwano. God sees Jesus who doesn't break any covenant, Uyema evini nasetithembisweni he takhe. stands according to his word and his promises. Nathi singena lapho nje kuthi Jesu ngilongasiphuli isivumelwano. We also align ourselves that Jesus doesn't break promises. Kunale ngikuthandzako ngamaFibosheth na ngibani? David na Jonathan. What I like about Mephibosheth, David, and Jonathan, Benta sivumelwano nabo. they also made a covenant amongst themselves. Sekusuka intfombatana lebeyigadza Mephibosheth. And then the servant that was looking after Mephibosheth Igijima naye goes with him, so uyawa and as she's running, he falls down uba crippled. and he becomes crippled. Uyafika David. David comes Uyambuyisela endzaweni yakhe ngoba phela bebente sivumelwano na Jonathan umbuyisela kuthi lona phela ngumntwana engozi fanele adlele etafuleni njalo. And he restores him to his position as the child of the king who must be at the table and partake of all good things. Nathi kanjalo Also us as well. Adam usijike phasi. Adam threw us away. Threw us on the Wawa. floor, and he fell. Kwadzinga ukuthi nathi sibuthwe saba crippled. We were also crippled. Umuntu crippled umuntu. Because of that sin, man is Sekudzingeka ke crippled. yona lesidlo senkosi sekudzingeka Jesu abuyisele insindziso asibuyisele endzaweni. Now we need Jesus through the Holy Communion to restore us to our place. So utawudla nathi adle nathi njalo njalo. So he will be with us and eat with us now and forever. Siyabuyiselwa ke kuNkulunkulu. We are reconciled to God. Sithe sikhumbula lokwentiwa nguJesu. We are remembering what Jesus did for us. Sesiphindze futhi sibuka phambili sibuka lokutakwenteka. We are also looking forward and seeing what will happen in the future. Remembering the coming back. Sikhumbula kubuya. Uyabuya Jesu. Jesus is coming back. Sisambuka emuva phindze simbuke embili. As we look at him in our past, we also look at Kuthi him in our letafula future. lebesikhuluma ngalo la. That this table that was set that we spoke Kulendzawo about lespacious in this spacious place, belungiselelwe. it was prepared. Kusatawulungiselelwa kulungiselelwe ezulwini. There's still going to be another table to be prepared in Kunelitafula heaven. lemhlaba wonke. There is a table for the whole world. Kunelitafula letive tonke. There's a table for all Kunelitafula nations. letilwimi tonke. There's a table for all languages. Ngilo ke lelitafula lesitawuhlala kulo. That's the table that we'll be Uma sitting at. ungazange ukuhlale kubo first table lokho akadzeni thina besisi first table If you have never sat at the first table, Emshadweni wawukhala na uthi mane ngiyele ku first table. at a wedding, you also wanted to be sitting at the first table. Lapha kukhethwa balwa lemuntu. There's no discrimination. Akuna status. There is no status. Kutsi ungubani. Wonke awuhlala kuleli tafula. Everyone will be able to sit at the table. Yingcina umukele Jesu ayinkosi As long as you nemsindisi. have accepted Jesus as your Lord and Jesu uyawuba Savior. semkhathini. Jesus will be in the middle Akhulume emagama and he will be speaking words lesiwakhulumile ekuqaleni. that we spoke in the Kuthi I beginning. have eagerly desired. That he has longed and eagerly desired. Uyawubakhuluma emagama. He will be speaking words Athi anati kuthi bengilangazelela kanjani lesuku. saying that I was looking forward and longing for this day. Bazalwane sisaya kulelo tafula. Saints, we are going to the table. Lokunye futhi lekufuna sikukhumbule sikhumbule emuva wenteni phambili wentani. What we need to also remember as we look back and we look forward, Kufanele futhi siphindze sibuke emaceleni. we also need to look at our sides. On our Awusifundzele verse sides. 17 kulo 22 waLuke. Luke 22 verse 17. Jesu wemukela indzebe wabonga kuNkulunkulu wase uthi thathani lokhu nenetisane linye nje igama lengilifunako kunalokuthi nenetisane. Taking the cup, he blessed it and then said, "Take this and pass it among you." Praise the Lord. Amen. Lamanye amahumusha akhuluma ngokuthi nisherishe. The other versions talk about sharing. Esidlweni senkosi ke bazalwane In Holy Communion, saints, kuyanakwa ikhona ilook around. we also take the opportunity to sibuke tindzawo tonke. Abengaduki nje MC look around ikhona. Esidlweni The MC senkosi. was not wrong. We also have a look around in the word of the Lord. Lapha Jesu bazalwane Here, Jesus akanetiswa ukuthi is not satisfied by that, lokuthi mina naNkulunkulu si right. that I have a relationship with God. It's also about how you are with the people. Phindze kungaloko ukuthi udlelana kanjani nalabo labasemaceleni kwakho lophila nabo. How are you doing with the people around you? Wenta njani nalabo lophila nabo. Uma ungenti kahle, uma ungenti If you are kahle, not okay with those that are with you, kulapho ke la bese kufuna silungise khona. that is where we then need to fix our things. Uyabafundzisa Paul ngalenye ilanga. Paul teaches them one day, Uthi nibomelana phela nanidla sidlo. and he says you must wait for each other as Ngeke you partake in ngisamfunza the lo Holy 1 Corinthians Communion. 11 33 and 34. But nje uyabafundzisa Paul, uyabacaution Paul Paul, teaches them. uyabarebuke Paul. Paul teaches them and rebukes them. Imvamisa nakudliwa sidlo lokwakadzeni bekutiwa nalokudla. In the past, when the Holy Communion was had, you would come with the food. And le Holy Communion lebekwenteka eyiba khona beyiba khona le wayini ibe khona nenyama kube khona lesingwa. And during that time, you had wine, you had bread, you had meat as well. Laba labanothile ke bebafika kuqala nemabhasikidi agcwele tinkwa agcwele imikhono agcwele imilente yetinyama kumbe kurostiwe kwentekeni bafike bahlale bese bayadla. And the wealthy ones would come first with their baskets full of food, full of bread, full of meat, and they would sit at the table and begin to eat. Laba labangakaphathi lutho bona liBhayibheli lithi ngilaba labaswele. And those that had nothing, Bebafika nabo bafike kahle nje ngesikhathi. they would also come and come on time. Bese bayesaba nababuka laba sebahleli lapha sebayadla baluma tinyama. And they would be Banathe afraid mawayini. when they would see these ones sitting and enjoying the meal. Bagcine bangadli bona. And then they would not eat because of that. Wabuka Paul lento And lena. Paul observed this. Ngamoya waNkulunkulu kwangamjabulisi. Well, through the Holy Spirit speaking to him, he was not happy about this. Wasiyakhuda And then he warned them kuthi against it. ngesidlo senkosi niyamelana. And he rebuked them, saying, For the Holy Communion, you have to wait for each Lelivi other. lenkosi lithi niyanetisana. The word of God says you make sure that everyone gets what they need to get. Losho ukuthi nakunembuti kumbe letosherishwa lapho. That means if there's a goat that needs to be shared, Funa niyipheke nize niyigcobe. you need to cook it and cook it Ngiloya thola well. estrand nje kube khona naye umuntu indvo And layithola. everyone gets a piece of it. Everyone must get. Ninetisane. Everyone must get. Sidlo senkosi sisikhuthe intweni letinjalo utothi noma uhambile. The word of God rebukes us, the Holy Communion rebukes us, so that even as you go to other places or you travel, Uyakhuteka ube wena sowubuka ukuthi uyathi le nyama angithathe lamaphisi abe ngi10. you are also able to hold yourself off and you don't get like 10 pieces in a piece. Niyanetisana. You live for others as well. Lo kwakadzeni thina sisaseva Before, in the olden days when we used to serve, besijabuliswa ukuthi badlile bonke. we would be happy if everyone was able to eat. Bese kufika munye uthi yena kadli. If someone comes and they say they have not Noma eaten, ngabe khona lokusele lokuncane ufike uhwaye kona. Even if there's Ujabuliswa kuthi naye ukutholile. something small that remains, you quickly take it and you give to this person who has nothing. Nyalo sekwehluka. Now it's different. Suka yena lo lothi uyaseva. Even the one that is serving himself or Afuna herself, kupakisha. he wants to pack away for Kungakaqali himself. kungakapheli. Thina Even before- besingalambi besisutha leliphunga. For us, we used to be satisfied just by the smell of the food. Sijabuliswa nje ukuthi bonke badlile, bonke bajabule, We were bonke so ba-right. happy that everyone got the food and they were good. Noma kungathiwa sekuphelile nina ningatholi. Even if we were told that the food is finished and we didn't eat anything, Besijabuliswa ukuthi kude lo silele. we were just happy that no one has gone back hungry. Nyalo ngoba wonke unebhuti. Today, because everyone has a boot, Kuyagcumselwa, kuyagcumselwa. Utawuhamba kanjani nebeetroot ivova ingadi? They pack and pack away, and you ask yourself, how are you going to travel Angikho with lapho bazalwane. beetroot Ngibuka nje kuthi spilling tintfo over? tishintshile I'm manje. just observing that things have changed. Thina sisevile before, siseve ngisho kubo King's birthday. Ngiyakhumbula one time ngaze ngaguqa phambi kwenkosi ngiguqa ngimikisa kudla. We have served in very high profile places, including in the King's birthday. Nasiqedza I lapho. remember kneeling before the king Nasiqedza lapho and ngisho serving. umlente bengingawuthola. Even there, I could have gotten a leg of meat. But unika laba laba sengakakhanyiseleki. But you make sure that those that haven't received the light receive it. Wentani uyaseva. You are serving by so doing. Lapha kuthiwa communion you look around. In the Holy Communion, we are told that you need to look around. Praise the Lord. Amen. Ayisefuna ngifike ekugcineni. Sesihambile isikhathi. I will Praise the soon Lord. end. Kuthiwa ke lento yokungaqabangi uNkulunkulu nakudliwa sidlo. We are told that this thing of not considering and thinking about God during Holy Communion, Nawufundza 1 Corinthians 11 verse 30. in 1 Corinthians chapter 11, verse 30, Kuthiwa that is why many of you are weak, sick and they die prematurely. We are told that it is the reason labanye benu babuthakathaka bagula futhi basheshe bafe isikhathi singakafiki. Indzaba yokugula lokunengi, The issue of sickness, indzaba yokuba weak, the issue of being weak, indzaba ye premature death. The issue of kufa isikhathi singekefiki. Uthi Paul kulokunye kuncike kunaku kugijimela kudla. Paul is saying that it's also because of this thing of rushing for food. Nasidla sidlo senkosi kuzivula emehlo angithi. When we participate in Holy Communion, our eyes are Sitinake open. tintfo. We need to pay attention to certain Thina nje things. sesibadzala. Some of us are a bit older. Avela sisajaki siyayekela nje badle babese sesiyalandzela bayasikhuta phela bomama baba baholi bema elderly. We just look and we wait until others let others go before us. Vele sidlile empilweni. We have had so much food in our Sekungaba lives. kubi ukuthi sengiphinde futhi ngiyagijima ngifuna ukuthi ngibe wokuqala ekudleni. At this point, honestly, we can't be the first in the line for food. Kanti kunanaba labatawumbe asibati batawuhamba nini emhlabeni ngabe nabo bayadla yidla. There are these ones that need to eat. We don't know when they will die, so they let them get an opportunity to eat. Ngisekunetisaneni ukuthi live lenkosi lithi siyaneti. I'm just talking Sana. About the fact that the word says we need to share, make sure everyone gets something. Lodla sidlo senkosi ngilo mukele Jesu abe inkosi nemsindzisi. Who partakes in Holy Communion has received Jesus as their Lord and Savior. Uma kwenteka bantfwana akukafanele banikwe sidlo senkosi. The children are not supposed to be given Holy Communion. Utababangela le weakness. You will cause them to be weak. Utababangela lokugula. You will cause them to be sick. Utababangela le premature death. You will cause them ukuthi bafe isikhathi singekefiki. Badzinga supervision. Children need to be ukuthi banakwe bagadwe. Nguwe wena mntali. Nawuthi wena hayi ngiyatibeka mina ngidoba responsible. By you, the parent, you need to ensure that ukhona uthi ngitawunaka. Umfundzise ukuthi lokhu ngumtimba lo. And you teach them that this is the body of Christ. Sikhali lesi. This is a weapon. Nawudla umtimba waJesu utiphatha kanje. When you eat or the body of Christ, this is how you behave. You Sive carry timanga yourself. ngebantfwana labadle sidlo labasadikwe ekhaya. We have heard you amazing things about children who Bamemile participate. bakubatali. When my own parents, Labatali laba bafundzisile ukuthi sidlo sisho ini. Those parents that have told them what Holy Communion means, Kwathi bobhusha nemabheyisi netingati sebasetindlini batojujwa. All these children were in a room, all the weapons were there laid out for them to Umemete yena be killed. umntfwana athi blood of Jesus. The same child will call out the blood of Jesus, Kuvule umnyango. And the doors will be opened, Baphume bahambe. And they get out and run But away. kuyi-responsibility yemntali kumfundzisa umntfwana. But kungumsebenzi of the parent to teach Uma their child. samfundzisile abe nekuqondza ngisho amncane bakhulumile bantfwana abanye sibavile athi ngicela umtimba yegogo. When you need to teach your child from when they are young, we've heard some saying, Can I have some of the body of Christ, Ngicela Granny?" umtimba yegogo, ngicela ingadi yegogo. Sometimes uyicela nje uyodlala vele ngoba mncane. Ngicela ungiphe umtimba Some yegogo. of these children have said, "Please give me the body of Christ, Ngicela Granny." ingadi yegogo. Can I have the blood of Jesus? Ufundisekile ngokuthi lo mtimba ushoni le ngadi iyini noma eti understanding These uyathi children thi akuselibhiskit lelo have been- ngumtimba waJesu. These children have been taught and they know the difference, that this is not just a snack, but it is the body and the blood of Praise Jesus. the Lord. Finally, you examine yourself. La ku examining yourself usengivele ngikukhulumile ngale ukuthi uyatihlola uyasinziswa ngila kusinzisweni nje ukuthi ubese uyasinzi make sure ukuthi tono takho tithethelele. Finally, you need to ensure that you have been forgiven, you have confessed Umuntu your sins. akatihlolisise yena. Examine yourself. Unjani awufueli yini division in the church? Akusiwe into bhebhetela kwehlukane esontfweni. Akusiwe yini lofucako kube khona lobafucako bangakhona kusondzela kuJesu. Is it not you that is pushing others away from Christ? Kulesikhathi bazalwane At this time, angifuni kumosha kakhulu isikhathi kodwa nje lodla sidlo I just want to- ungilomukele Jesu. I want to emphasize that he who participates in Holy Communion has received the body of Christ, has received a salvation. Yes, ungilona losamukele Kristu. He has accepted Jesus as his Lord and Savior. Masusalela phandle ke nawe namhlanje na Do not be left outside. uma ungakamukeli If you have not accepted ithuba Jesus, lakho leli this is your opportunity. akafanele usale Do not be left behind. ngoba nathi endleleni akhona emaphithilili. Because for some of us on the journey, some things come up. But nawuti examine nawutihlola ubese But- uyabona ukuthi hayi lokhu angilungise mani lokhu angilungise. As you look at yourself, you can easily identify the things that you need to fix. Umfundisi utawubuya ngaphambili. The pastor will come forward. Praise the Lord, siqhubeke nenkonzo yekufeeda on the flesh, sifeede kumoya loyingcwele, sifeede kuJesu. And we continue with the service of feeding on the flesh, feeding on the Holy Spirit, and feeding on Jesus. Amen. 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 What a word. Live lelimnandzi nakangaka lelinemandla, So many truths emaqiniso lamanyenti packed in that. lakagcushwe kule nkulumo lena. Thank you, Pastor Com. Siyabonga mfundisi comrade. May God add on to you. Bazalwane sesitawudla. Saints, we are about to eat the body of Christ. Emagama lagcina ngawo umfundisi uthi kufanele ukuthi usinziswe The words that the pastor is ending with, that you need to be saved. So angeke sivume ukuthi usalele ngaphandle We will not allow you to remain outside. If you want to receive Christ. Uma ke ufuna kumukela Jesu abe inkosi nemsindzisi This is wempilo an yakho. opportunity for you. Lithuba lakho leli. So we want to allow you to do that. Sifuna ke kukuvumela ukuthi ukwente lokhu Sisavale emehlo ethu as we close our eyes. And allow you this moment. Sikuvumele sikunike lithuba nyalo. You are shaping your destiny. Ulungisa likusasa lakho. You are moving from one kingdom to the other kingdom. Usuka embusweni tsite uya You are kulomunye. moving from death to life. Usuka ke ekufeni uya empilweni. Don't allow this opportunity to pass you. Ungavumi ukuthi leli thuba likwengce. So if you are here and you want to receive him as your Lord and Savior, Uma ke ukhona ufuna kungememukela njengenkosi nemsindzisi so that wempilo you can yakho. Partake on this divine meal, Kuze kuthi nawe utawuhlanganyela kulesidlo lesi. This is your opportunity. Leli ke lithuba lakho. You can show by the raise of your hand. Ungasiphakamisa ke sandla sakho. We will pray with you. Sitawuthandaza kunye nawe. Hallelujah. Hallelujah. We will pray with you Sitawuthandaza kunye nawe. And your destiny will change. Bese likusasa lakho liyashintsha. Hallelujah. Hallelujah. We do not want to leave you behind. Asifuni kukushiya ngemuva. Make up your mind. Yenta ingcondvo yakho, cabanga wente sinqumo. Lord, we are about to partake on your body. Nkosi I pray sisetawutsatsa. in the name of Jesus Christ that you may help us, O God, to look in our hearts and to partake with understanding, knowing that this is your body broken for us, that ours can be made whole. This is your blood that is shed for the forgiveness of our sins. I pray, my God and my Father, as we congregate, Lord, in one accord, in unity, Lord, may you seal our unity as Mbabane Alliance Church, as we drink from the same cup, as we eat from the same body. Lord, seal our unity. Seal our unity for the men of this church, the women of this church, the youth of this church, Lord. Make us one, my God, in the name of Jesus. As we partake, Lord, that is our desire, our prayer, that you may seal us, oh God. Make us one, Father, one body, in the name of Jesus. We thank you, we bless you, we give you praise, my God and my Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Hallelujah. Amen. Just to anchor what Pastor Com just said, Kugcizelela ke lokhu kukhulunywe ngumfundisi comrade. This meal we are about to take Lesidlo ke lesi lesisetawusihlanganyela kiso. Comes from way back in Exodus Sibuya lemuva encwadzini ya Exodus. When God designed a Passover meal. Ngalesikhatsi ke uNkulunkulu acubungula ke lesidlo lesi. And Jesus is now putting an affirmation that Jesu ke wenta siciniseko uyashicilela. he says, "The bread is my body Uthi lesinkhwa ngumtimba wami. And the drink is my blood." Uthi ke le wine ke yimngati yami. There are just one word I want to read, then we partake. Kunelivi ke lengifuna kulifundza linye In sisahlanganyela. Exodus chapter 12, Lilapha ke ku Exodus chapter 12. I think verse 11. Verse 11. "And thus you shall eat, with a belt on your waist, your sandals on your feet, and your staff in your hand. You shall eat it in haste. It is the Lord's Passover." Nibotsi niyidla nibe tinkhalo tenu tiboshiwe netinyawo tenu tiseticatfulweni nendvuku ibe sesandleni nidle ngekusheshisa lelo ke liphasika lekudvumisa Simakadze. Back, back, Mbabane Alliance Church. Back. Mbak. I want to say to us, Ngifuna kutsi ke kitsi as we eat the meal, sisawungenela lesidlo let's eat it in readiness. Asisidle sibe silungiselelekile. Let's eat it in readiness. Asidle nje sibe sitilungiselele. Our posture must be that of we are ready to go Kuma kwethu kufuna kube ngilabo labalungele kuhamba. And possess Labalungele kuhamba bayodla. That which God has already given us. Batfole nako le kuNkulunkulu asasinike kona. We are eating it with that in haste. Sidla ngaloko ke siyasheshisa. Ngicela ke buholi LCB buholi babo babe Sicela ke LCB, the leadership of the men. Because I deliberately wanted the leadership Ngifuna ke ukuthi kube ngilaba baholi to ngemabomu. Serve us Bona kube ngibo labasiniketako. Because we are sealing unity here. Ngoba sicindzetela bubunye. So please come. Siyashicilela. Buyani Please ke come. ngembili. Sesifundzisiwe bazalwane sitawumelana. We have been taught we will wait for each other. So we'll start with the bread. Sitawucala ke ngemtimba. We'll start with the bread. It has already been broken. Lesinkhwa ke sesivele sihleshuliwe. And now we will just pray. Sesitawuvele sithandaze. Na Jesu watsatsa sinkhwa wasihlephula And Jesus Wabonga. Also took the bread, broke it, and gave thanks. And gave it to them Wase ke usiniketa bona. and said, "This is my body Wathi lona ngumtimba wami broken for you. lohleshulelwe nine. Eat it Udleni in remembrance ningikhumbule. of me. Of me." Ningikhumbule. Sikhumbula Jesu, awukhumbuli tinkinga takho, sikhumbula Jesu. So sikhumbule, we remember Christ, not your problems. We remember him suffering for us. Simkhumbula ke We asihluphekele. remember him dying for us. Simkhumbula asifela. We remember his victory in Mount Calvary. Sikhumbula ke kuphumelela kwakhe We eMount remember his Calvary. resurrection. Sikhumbula ke nekuvuka kwakhe. Asidle sikhumbule Jesu. Let's eat and remember Christ. Remember that he is a victorious king. Sikhumbule kwekutsi uyinkosi lephumelele emphini. If he won, he will win it for you. Uma ke yena wawina nawe ke ungancoba. Nkosi siyabonga egameni lika Jesu Kristu. Sesitawudla Nkosi kanye kanye. Siyathandaza ukuthi sisadla sikhumbule Nkosi. Sikhumbule Nkosi tifundziso takho, sifunze sikhumbule imisebenzi yakho. Sikhumbule litsandvo lakho, sikhumbule kuncoba kwakho. Sikhumbule wena Nkosi egameni lika Jesu Kristu. My God and my Father, we thank you for your body in the name of Jesus Christ. We receive it with thanksgiving in Jesus' name. Amen. Sitawutsatsa ke bazalwane simelane. We will take and we'll wait for each other. Sisahlabelela praise team, just one song. As we sing one song.